Dama i kabayeronan, bonochi. Bon bini na nos edishon Awenochi di Fòrti Habrí. Meta di nos programa Awenochi ta pa informá komunidat di desaroyonan i tambe kontestá preguntanan tokante e negosiashonnan entre Kòrsou i Hulanda. Awenochi den nos programa nos lo tin huntu ku nos, nos Prome Minister i Minister di Asuntunan General señor Eugène Rhuggenaath, nos Minister di Desaroyo Ekonómiko señor Steven Martina, Sekretario di e Tim di Sosten señor John de Lannoy i tambe Egbert huntu ku nos awenochi kende lo trese tur e preguntanan ku nos risibí awe di komunidat. Pues, awenochi tambe bo tin e oportunidat, meskos ku otro okashonnan, pa hasi bo pregunta. Esaki bo por dirigí nan dor di yama na sinku bintikuater dieskuater dieskuater. E yamada, e telefòn aki ta solamente habrí durante di e orario di nos programa awenochi. Tambe bo por manda bo preguntanan via di nos Facebook di Gobièrnu di Kòrsou, via di e WhatsApp di Gobièrnu na sinku seis kuater, sero kuater, kuarenta i tambe via nos wèpsait www.gobièrnu.cw slash pregunta. Laga nos ban kuminsá mesora ku nos programa awenochi ku algun ku un presentashon di e sekretario di Tim di Sosten, señor John Delanoy. Televidentenan, radioescuchanan, tur hende ku ta sigui nos for di ku for di medionan sosial, bon nochi. Promé ku nos drenta den diskushon i hasi pregunta na e panel distingí di awenochi, mi kier a duna un bista riba e trayektoria ku ku gobièrnu a kana pa yega kaminda nos ta awor aki. Alabes mi kier a introdusí òf splika brevemente e konsepto di Lei di Reino i di Pakete Pais i tambe su kontenido. I por último, lo mi borá riba e siguiente pasonan ku nos tin ku kana for di awe. Ki ta sosodé despues di awe? Pa kuminsá riba nos trayektoria, riba seis di yüli nos haña un proposishon di Hulanda. E proposishon tabata konsistí di e Lei di Reino, un konsepto, un pakete pais ku tur e reformanan ku Kòrsou mester implementá i tambe kondishonnan pa nos haña soporte finansiero pa likides di e di tres tranche. Kòrsou no por a bai di akuerdo di una bes i dia dies di yüli a laga sa esei na Konseho di Ministro di Reino. Na e momento ei, Konseho di Minister disidí di duna Kòrsou mas tempu pa analisá e proposishon i bin ku proposishonnan di kambio. Mesora, Kòrsou a kuminsá ku un par di wèrkgrup, un par di tim pa analisá e propuesta, identifiká e puntonan di negosiashon òf e knelpuntonan ku nos ta tin ku negoshá over di dje ku Hulanda. E inventarisashonnan tabata hopi importante pa nos por sigui ku nos elaborashonnan ku Hulanda. Dia 28 di yüli último nos a manda nos promé reakshon ku tur e puntonan ku nos ta kier a kambia tantu den e lei komo den e landspakket pa Hulanda, pa Konseho di Minister di Reino. Despues di esei Nos a manda e proposicion pa Raad van Staten y Raad van Staten a duna su conseho riba e Ley di Reino y tambe a bin cu algun punto di negociacion y of knelpuntonan pa nos tene cuenta cune cu nos negociacionnan cu Hulanda. Na mes momento ey nos a detayá tur nos puntonan ku nos kier a negoshá ku Hulanda, tantu den Lei di Reino komo den Landspakket, i nos a manda eseinan pa Hulanda dia tres i kuater di ougùstùs. For dje dia ei e negosiashonnan a kuminsá. E negosiashonnan a kuminsá riba nivel tékniko, riba nivel di ámtenar. E negosiashonnan a sigui den diferente kombersashon ku nos ta tin, ku a resultá dia dos di òktober ku nos a yega na un, laga nos bisa, un konsensus riba nivel tékniko. Nos a yega, nos ta, nos a yega na un akuerdo ku e kontenido di e Rijkswet òf di e Rei di Reino i tambe e pakete pais tabata na, laga nos bisa, na nos, nos tabata satisfecho ku e kontenido. Despues di esei nos a presentá e resultadonan di e negosiashon tékniko na Hunta di Minister, despues na Parlamento i den ambos kaso nos a haña aprobashon pa sigui ku e negosiashonnan pa yega na e Lei di Reino i tambe na e Landspakket. Kiko ta e Landspakket òf e Pakete Pais? E Pakete Pais ta eigenlijk un akuerdo entre Hulanda i Kòrsou pa ehekutá un sèt di reforma. E reformanan ta agrupá den ocho tema, den ocho grupo di reforma. E ocho grupo di reformanan, kada un tin diferente reformanan tras. Di mes, e maneho finansiero, ku ta un di e reformanan ku nos ke hasi, loke nos ke hasi ta bina un sistema pa hasi nos presupuesto un tiki mas transparente. Mas transparente pa nos tin mas control y pa nos sa unda e sènnan ta bai y den cua proyecto, unda nos ta gasta nan, cua unda nos por haci mihor uso y mas cu mas eficaz di e sènnan cu ta disponibel. Un otro area di reforma ta e aparato publico. Di mes nos tin un aparato publico bastante grandi y den e e landspakket, e pakete pais, a bin diferente puntonan, diferente proyecto pa adapta nos nos aparato gubernamental hacié mas eficiente, mas chikito y mas barata. Tambe riba e area di belasting, di impuesto, mester bin cierto cambionan. Mester sigui digitalisa nos impuesto, pero tambe cambia e sistema di impuesto. Nos dia prome di januari nos ke move bai ABB, pero tambe tin otro tipo di impuestonan ku nos por introdusí, no pa hasi impuesto mas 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 karu, juist pa usa impuesto, usa e sistema di impuesto pa yuda nos ekonomia i pa sòru pa esnan ku tin skoudernan mas anchu aportá mas ku esnan ku tin ménos posibilidat. E sektor finansiero tambe mester wòrdu restrukturá. E sektor finansiero ke men di e mester restrukturá e forma di hasi supervishon riba tur nos entidatnan finansiero. Pakiko? Pa nos ke preferí, prevení, ku sierto entidatnan finansiero despues por eksponé nos merkado finansiero. E siguiente área ta e reformanan ekonómiko. Kiko nos ta hasi, kiko nos por hasi pa hasi nos ekonomia mas duradero? Unda nos tin ku invertí pa krea kupo di trabou? Unda nos tin ku invertí pa nos ekonomia krese? I tin diferente instrumento i diferente reforma ku ta kai bou di e grupo aki, ku mi tin sigur durante e preguntanan e ministernan lo bai mas den detaye. E siguiente área di reforma ta nos kuido. Mester baha gasto. Tin diferente proyekto ya ku ta andando pero ku lo sigui ku lo bin otro proyektonan tambe pa baha gasto. Por ehemplo, traha huntu ku e otro islanan, ku e hospitalnan den otro lista, otro islanan, sentralisá e proseso di kompra di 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 ekipo di médiko, di servisionan médiko, di medisina, etcetera, etcetera. Otro área ta e área di enseñansa. Nos mester digitalisá nos enseñansa, mester kambia nos forma di duna enseñansa pa e bira mas, laga nos bisa, ahustá na e posibilidatnan di hoy en dia. Nos krea un forsa laboral eduká ku por krese nos ekonomia. I por último, e estado di derecho, ku tambe tin sierto prosesonan ya andando pa prevení ku sierto krímennan por bisa krese òf bira un realidat na Kòrsou. Esaki ta pa loke ta e landspakket. E landspakket, e promé ku mi bai den esun di di lei di Reino, e pakete pais ta un akuerdo entre Hulanda ku nos. Nos nos ta di akuerdo ku nos ta bai ehekutá e sèt di reforma. E lei di Reino ta pa bin ku e entidat. E entidat no ta bai hasi e landspakket, sino e entidat ta bai kontrolá i supervisá tur e proyektonan, tur e reformanan ku mester wòrdu ehekutá. I alabes e entidat ta bai yuda si ta nesesario ku eksperto pa nos por ehekutá e proyektonan ku nos a identifiká den e pakete pais. E Lei di Reino, dikon e ta un lei di Reino? E ta un lei di Reino, un lei di Reino di konsenso pasobra Hulanda ke un entidat pa tur e tres islanan. E ta un lei di Reino, den e lei di Reino ta stipulá eksaktamente kiko ta e tareanan i outoridat di e entidat. Entre otro, a bisa kaba, e entidat ta yuda detayá e pakete di pais, nan ta yuda supervisá i kontrolá i si ta nesesario nan ta duna nos eksperto, esei ta parti di nan tareo, tareanan. Otro parti di nan tarea ta ku promé ku nos a kuminsá ku negosiashon hopi hende ta bisa ku entidat tin muchu outoridat. E outoridat a wòrdu limitá na e kontenido di e pakete pais. I tambe e outoridat a wòrdu limitá den e lei kaminda e entidat o e órgano no por tin outoridat ku den leinan ta pertenesé na kualker órgano di nos gobièrnu. Tambe den e lei a stipulá ku E ta terminá despues di kuat di sorry despues di seis aña i tin posibilidat pa terminá e lei antes ku esei sempre en kuando nos tin un akuerdo mutuo. Ora nos drenta den nos negosiashonnan ta tin diferente knelpunt. Ta tin hende ku ta kuestioná outonomia. Manera mi a splika awor ei, e outoridat di e entidat ta limitá. E no ta tacha nos ekonomia di ningun forma. Tambe e no ta tacha e ròl di Staten. Dikon no? E pakete, den e pakete nos tin tur e reformanan. Esei ta kos ku nos ke. E reformanan, un dje siguiente paso ta pa nos detayá nan. Nos ta detayá nan den planesnan. Den e planesnan nos ta bai buta kon nos ta bai finansiá e reformanan. Nos por finansiá di fondo propio, nos por finansiá dor di un lening, nos por finansiá un supsidio o un donashon. Si e finansiamentu ta afektá nos presupuesto, e tin ku bai Staten, pasobra Staten tin ku aprobá e presupuesto. Si un reforma tin nesesidat di kambia lei, ta bin un proyekto di lei, e proyekto di lei outomátikamente tambe ta bai Staten. Dus e ròl di Staten no a no a wòrdu tachá. Si nos bai di akuerdo awor aki, no ke men ku nos a bai akuerdo kaba ku e lei. Nos ta bai di akuerdo pa e lei kuminsá kana su proseso, pa e bira un lei. Den e proseso e tin ku bai Raad van Staten, Konseho di Estado na Hulanda, e tin ku bai Eerste Kamer, Tweede Kamer, i den henter e trayekto nos parlamento tin diferente punto kaminda nan por, laga nos bisa, bisa para e proseso dor di no bai akuerdo ku e konsensus. E komposishon di e entidat tambe tabata un punto di kritiko. E entidat tin un direktiva di tres persona. Awor aki nos yega asina leu ku un dje personanan por lo ménos mester tin afinidat ku Kòrsou. Esei ta nifiká ku e ta sea nasí akinanan, traha a traha hopi tempu akinanan i konosé nos kultura. Pero tambe e kriterianan di digamos di su di su perfil ta wòrdu laga bisa establesé den konsulta ku Kòrsou. I tambe e nominashon tambe ta wòrdu hasi den konsulta ku Kòrsou. Un otro tema tabata e durashon dje kontrato. Mi a splika kaba ta seis aña i nos por tin posibilidat pa terminá ántes. Un otro punto ku tambe keda hopi importante ta e kompromiso finansiero di Hulanda. Kuantu sèn nan ta bai hinka den e reformanan di Kòrsou? No a bin ku un monto fiho, pasobra esei nos no sa ainda, ni Kòrsou no sa ainda. Nos ta bai detayá e e pakete pais i ora nos detayá nos ta bai sa eksaktamente kuantu sèn nos tin mester i kon ta finansi'é. Un kos si, Hulanda ta komprometé pa duna sosten di likides, Hulanda ta komprometé pa finansiá e reformanan, Hulanda ta komprometé pa finansiá reformanan nobo ku lo bin, si nos tin otro reforma nos por. proponé nan pa nan hinka nan den landpakket. Hulanda ta komprometé pa firma pa finansiá proyektonan ku kisas no ta den e pakete pais. Hulanda ta komprometé pa duna donashon i òf supsidio na sierto entidatnan i tambe Hulanda ta komprometé pa sigui paga sierto servisionan ku ya otro ministerionan ta dunando Kòrsou, tantu den enseñansa, den hustisia, etsetera, etsetera. Por último, e último tema ku tabata, digamos, hopi hablá tabata, hopi hende papia di dje ta e partisipashon di e órgano òf entidat den e kompanianan di gobièrnu. Esei tambe a keda kompletamente diskutí i negoshá. Awor ki nos yega na e momento ku nan no por invertí den un entidat sin permiso di e akshonista di gobièrnu. I tambe si gobièrnu mes ke, e mester bai Staten pa haña su aprobashon promé. Esei tampoko no ta un tema mas pa diskutí. Ki ta e siguiente pasonan? Kiko nos ta bai hasi despues di awe? Na promé lugá, si nos bai di akuerdo, Hulanda ta yuda nos ku finansiamentu di nos defisitnan ku nos tin. Hulanda ta bai finansiá nos paketenan sosial, nou, kachi sosial, etsetera. Nos ta bai risibí finansiamentu pa Nos a haña un donashon di 30 mion euro, 60 mion florin, pa enseñansa, pa infrastruktura i edifisionan di enseñansa. I nos konhuntamente ku Hulanda, ku hendenan di ministerio i nos, nos lo bai detayá e pakete pais. Ke men di nos no di warda riba e lei di konsenso, e lei di Reino, pero ya nos por kuminsá mesora. Por último, loke tin ku pasa den e siguiente simannan, nos tin ku haña un proposishon nobo, kaminda den e proposishon tin tur e areglonan ku nos a hasi durante e negosiashon, tantu den e lei di Reino komo e pakete pais, i tambe sierto kondishonnan ku Hulanda tin ainda pa nos por haña finansiamentu pa e di tres i di kuater tranche. Ku esei mi kier a stòp, mi kier a para ku e introdukshon aki. Danki John pa bo presentashon. Prome ku nos habri nos panel mi ke invitá tur hende pa nos ban wak un video sumamente inspirativo di Mi Kòrsou, Mi Pais, Mi Kompromiso. Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoiris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo kushina, mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki òf ta despues nos a konosé bo, loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Pasobra no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Paso reto tin sigur, kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta, ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos, ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momentu pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Y nos ta bek. Minister Rhuggenaath, Minister Martina, danki pa ricibi nos awe nochi den Forti. Awor nos a cabia haña un presentacion di señor Delanoy. Mi kier a duna ministernan e espacio pa cualke elemento cu ministernan lo ke agrega of comenta riba e presentacion di John. Bon, di nos parti danki pa bosan sintonia. Bon bini na Forti, Forti Habrí. Locual mi kier a añadi tabata cu tabata tog un caminda largu cu nos a cana, pero nos a cana un caminda consistente den dialogo, manera nos bisa for di un principio y caminda nos spera atende e puntonan di preocupacion cu a bini di comunidad tambe, por ehempel nos autonomia, Ròl di Parlamento, e kompromiso di parti di Hulanda tambe i lokual mi kier a bisa tambe ku nos a katnele huntu. Pasobra hopi be e pregunta ta bini si, pero kon esei ta vooral ami ku Steven, nos ta huntu awe, nos ta kané huntu i nos lo sigui kana huntu pasobra awor nos ta drenta e etapa nobo kaminda nos tin trabou pa nos hasi. Den kuadro di nos propio responsabilidat pa saka tur e potensial ku tin den e kolaborashon nobo aki ku Hulanda i lokual nos a logra te ainda. I finalmente mi ker a bisa, mi ker a gradisí tur hende ku a aportá pasobra di mes nos aki komo minister tin un ròl prinsipal pero nos ta sostené pa ekspertonan, nos ta sostené pa nos ámtenarnan, Pues tur ku a kana ku nos tambe un palabra di gradisimentu i awor aki nos tin ku sigui pasobra ta keda na nos awor kuantu nos a saka for di e deal aki ku Hulanda. Thank you, Minister. Minister Martina? Bon, lokual ami por bisa ta en bèrdat nos a kana un kaminda huntu i hopi importante den kualker relashon, pasobra nos ta den Reino, anto ta un relashon den Reino, Al final sano huisio ta prevalesé. Tin negosiashon, tin posishonamentu, mi ta kere un dado momento bo tin ku posishoná bo mes fuerte, duru, pa bo sa unda bo ta pará i kiko bo por ferwagt. Di otro un banda semper habrí pa dialogá, negoshá i laga sano huisio prevalesé. Awe mi ta kere sano huisio a prevalesé. Tin un pakete ku nos ta kere ta akseptabel, anto e ta krea hopi perspektiva i manera Minister President a bisa awor ei, ban realis'é awor. E fundeshi ta ei, awor ku nos por sigui konstruí Tin perspektiva, tin kaminda di kana, ban realis'é awor. Minister ta bisa tin kaminda di kana, tin perspektiva, ban realis'é. E promé pregunta awenochi eigenlijk, dikon nos no a sigui na mesa mas largu ku Hulanda? Ta tin mas kos ku nos lo por a sigui negoshá ku Hulanda den e kuadro aki òf nos a bisa no awor aki te aki ta sufisiente? Minister Rosman. Manera Steven a bisa hoy nos a yega na algo ku pa nos ta aseptabel. Mi tin ku bisa ku asta ekspertonan, hendenan di komunidat ku a sigui henter e desaroyonan djaserka ora nan a mira e resultado presentá nan ta bisa e e bosan a logra mas ku nos a kere, bosan a logra ègt pa atendé nos puntonan i krea e perspektiva i banda di esei ta kere un beki Steven lo amplia riba e o ku a bin aserka tambe Desaroyo, ke men di no reforma so, pero tin un kaminda ku nos por realisá tambe un desaroyo ku ta yuda nos ban konstruí e pais. Awor, klaro bo bisa okey, nos por sigui awoki bai wak tur e punt ku kòma ku eseinan, pa lokual ta e lei ainda tin un kaminda largu di kana. E tin ku bai ku un aprobashon den Konseho di Minister di Reino basá riba lokual nos a kumbiní awor aki. E tin ku bai Raad van State pa konseho, e lo bini bèk ku remarkenan ku mester bolbe wòrdu inkorporá kisas den un konsepto di lei adaptá ku al final tin ku bai nos parlamento. E lei tin un kaminda di seis pa nuebe luna pa kana, pero ku e kompromiso aki e kolaborashon ta kuminsá mesora tambe. Dus e sènnan ku nos mester pa atendé ku krisis di covid 19 E sènnan ku ta kere John a menshoná awor ei, ku ta un donashon di Hulanda pa nos enseñansa, esei tambe ta bini na nos disposishon, pero tambe e posibilidat pa nos entregá proyektonan pa finansiamentu. Ke men di e resultado i impakto di e kolaborashon aki si ta kuminsá mesora i mi ta kere ku komunidat ku ta skuchando tambe a sinti ku Bo sa, e kos aki ta durando, tin urgensha, tin un nesesidat den komunidat. Empresanan mester tin e posibilidat pa por haña finansiamentu. Tin hende tin miedu ku nan ta pèrdè trabou. I pues ta tin un sentido di urgensha tambe di nos banda ku dado momento nos por a bisa, oke, esaki ta sigui sufisiente pa nos duna, tuma e siguiente stap i komo tal nos no a bira e nesesidat e ora pa sigui na mesa Negoshá den e fase awor aki, awor ki nos ta bai traha huntu pa bai den implementashon. Minister Martina, den pasado Hulanda a yega di primintí, pero a keda sin kumpli. Si despues di awe Kòrsou i Hulanda no logra yega na un akuerdo polítiko, kiko ki ta e siguiente stap? Nos tin otro alternativa? Si no yega na un akuerdo polítiko, bon wak, alternativa semper tin. E pregunta ta si e alternativanan ta duradero. Nos a traha riba alternativa, nos tabata tin un plan B, nos tabata tin lokual nos ta bisa fallback position i naturalmente ta un fallback position pa tres luna kisas mas, pero no tabata struktural. Ke mende si nos no yega na un akuerdo, ke mende bo ta papia di un senario hopi ferfelu, ke mende esei ta nifiká un pleitu, Si nos no yega na akuerdo un pleitu, anto ora nos ta bai kai bek riba nos plan B i mes ora nos tin ku ban traha hopi konkreto i serio riba un, ban bisa, plan di reskate struktural. Pasobra e plan B tabata pa tres luna maksimal, anto ora nos lo tin ku bai traha riba un ruta di solushon struktural. Ke men di sakando Hulanda afó. I si mi por añadí algo e ta relashoná ku e promé pregunta tambe. Si dado momento bo no tin un solushon struktural ku un perspektiva pa mas aña, anto e ora ei bo ta pèrdè, bo ta kore riesgo di pèrdè konfiansa tambe. Konfiansa di bo sektor empresarial, konfiansa di por ehèmpel young professionals ku ta bisa e e Mi no ta mira un lus mas, mi ta bai, por ehempel, biba Hulanda. Dus esei tambe ta kosnan ku nos mester a tene na mente ora. Ok. Señor Reginald, kiko konkretamente e posibel kambionan nobo, loke nos yama etapa nobo aki ta nifiká pa Kòrsou? Anto na ki momento nan ta bira definitivo? Awor aki mi ta kere John a presenta e kuadro di e reformanan akompañá pa invershonnan. Nos tin bai traha riba e plan di invershon i e plan di ehekushon huntu, ke men di un tim di eksperto di Hulanda ku nos hendenan, pero tin basta kos den ta para kaba ku nos por bai na implementá. Ke men di si mi papia di. Servisio di Impuesto, djis pa nombra unu, ya kaba Minister di Financiën tin un plan einan kaminda ta bai konsolidá, mehorá e funshonamentu di nos Servisio di Impuesto. Ya kaba tin un trayekto ta kanando pa bini ku un sistema di impuesto mas hustu i tambe mas efisiente, di tal manera ku bo ta kobra mas fásil. Pa enseñansa, si nos papia di e donashon ku gobièrnu hulandes a pone 30 mion euro disponibel, esaki ya kaba nos tin un proyekto ku ta tin prepará pa drecha skolnan, pero tambe tin un tim ta trahando huntu ku direktivanan di skol pa digitalisá, bo por bisa, nos enseñansa. Kaminda bai traha riba infrastruktura, sòru pa tur skol. Esaki ta e parti tambe sumamente importante, inklusivo. Sòru pa tur skol e ora por wòrdu upgraded, ke men di ta drecha edifisio, ta bin ku infrastruktura, ta bin ku kontenido pa asina bo tin un enseñansa mas moderno, mas ekipá pa e époka aki. E parti ekonómiko mi ke pidi Steven yuda mi kontestá Esei, pero p'esei mi ta bolbe enfatisá. Nos tin awoki akuerdo, e fundeshi manera Steven a bisa t'ei, pero awoki ta keda na nos pa pone man na obra pa nos saka lo máksimo for di dje i focus riba implementashon. Kiko nos por logra huntu pa e pais aki, pa e pueblo ku nos ta sirbi tambe por sirbi sinti e impakto. Sea ta trabounan. So, por ehèmpel, ora bo ta drecha edifisio di skol, Nos ke mira kontratistanan chikitu haña trabou. Anto asina bo ta mantené empleo tambe den un temporada di krísis. Señor Martina, kier agregá na e parti ekonómiko? Sigur, sigur. Mi ta kere pa lokual ta trata e parti ekonómiko, diferente proyektonan ku básikamente ta bon proyekto, pero nos no por a finansiá nan for di nos propio kapitaaldienst, awor ki sí ta bai bira posibel. Laga nos kue un par di ehèmpel konkreto. Den e área di Ref, bo ta mira henter un desaroyo ei, mester bin un kaminda, mester kabi drecha e mangrove park, etc. Esei ta un proyekto hopi hopi konkreto ku n'e momentonan aki no tin sufisiente sèri pa kapitaaldienst. Esaki lo ta un dje proyektonan pa nos entregá pa finansiamentu adishonal. Un otro proyekto konkreto tur hende por mira awor ki ya kaba trabounan ku ta sosodé den e ban bisa área di Ref Isakito ku ta hasi e área ei bunita ku e diferente palapanan ku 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 tegel etcetera. Pero tin e fase dos di dje tambe ta otro kos ku nos por bai traha riba dje mes ora pa na modo bisa hasi henter e área ei bunita di inmediato. Nos por kabi implementá e fase tres ku kuater di por ehèmpel Maripampun. Tambe nos tin idea di bin ku quote unquote werkgelegenheidsprojecten ke men di den infrastruktura di Kòrsou, sea ku nos ta bai limpia roi, mondi, traha mas kaya, drecha dam, ke men di asina ei bo ta mira den e infrastruktura di Kòrsou tin hopi trabou ku mester ser hasi i simplemente dor ku no tin sufisiente fondo hopi dje trabounan aki no ta wòrdu hasi. Via di e entidat aki nos ta mira e posibilidat pa entregá muchu mas proyekto ku ántes pa netamente stimulá drecha bo infrastruktura pero alabes tambe drecha kuponan di trabou, krea kuponan di trabou. Anto e último kos ku mi kere bisa ta ku den nos sistema finansiero ekonómiko nos ta bai haña un instrumento adishonal. Esei ta e areglonan di garantia manera nos a papia riba dje. Esakinan ta bira disponibel. Kiko esaki ta bai hasi konkretamente? Hopi ban bisa finansiamentu ku no tabata posibel dor ku e risiko ta un poko muchu haltu, ku mente e banko no ta hasié òf e doño no tin sufisiente sèn pa inbertí. Awor ku e instrumento di garantia ta bin aserka, e banko por stretch un tiki mas, e doño por stretch un tiki mas, Un finansiamentu ku no tabata posibel dor dje garantia ta bira posibel. Anto djor di esei hopi mas plaka ta bai lora den bo ekonomia, hopi mas invershon, invershon ta nifiká kuponan di trabou ta wòrdu kreá i ku esei mas hende ta haña trabou, p'esei nos tin e ophetivo hopi ambisioso ban krea 15.000 kupo di trabou nobo den e seis añanan ku ta bin aki i ban evitá ku e trabounan ku tin awor aki bai pèrdí pa motibu di Covid. Si nos krea e ambishon aki huntu, huntu ku e instrumento di garantia, Huntu ku e entidat ku ta duna posibilidat pa mas finansiamentu, mi ta kere nos tin un bon base pa rekuperá nos ekonomia, stimulá e ekonomia i sigui padilanti. I komo minister di enseñansa tòg mi tin un agregá ku nos tin prepará nos hendenan tambe pa nan por haña trabou. Ke men di e parti di preparashon tékniko práktiko pa nan por probechá di e oportunidatnan ku ta habri. Einan tambe tin un tim ya kaba ta trahando riba un dinámika nobo den nos merkado laboral. Kaminda un dje puntonan ku a menshoná den e presentashon ku e sinkronisashon di bo sistema di preparashon di fishi pero tambe enseñansa ku ta len ku e demanda ku ta bini den merkado laboral, esei sinkronisá mihó ya nos hendenan por probechá di oportunidatnan ku nos tin krea awoki. Alright. Parti di nos programa avenochi naturalmente ta pa duna espasio na komunidat pa hasi pregunta. Nos a risibí hopi. Dus mi ke pasa palabra pa mi kolega Egbert ku sigur lo hasi algun di e preguntanan ku nos a risibí awenochi. E lo dirigí e preguntanan mesora na e minister komo ku asina nos a risibí e preguntanan awenochi. Egbert. Danki Daniel. Promé ku mi hasi e promé pregunta laga mi ripití e kanalnan pa via kual bosonan por komuniká ku nos. Esakinan ta sinku binti kuater dies kuater dies kuater. E number aki ta solamente disponibel durante di e programa aki, pero tambe bo por komuniká ku nos pa via di nos página di Facebook Pero tambe riba nos Facebook Messenger, nos plataforma di WhatsApp tambe, 5640440, i tambe riba nos página ofisial ku ta www.gobierno.cw/pregunta. Mi ta bula bai mesora na e promé pregunta. E promé pregunta ta dirigí na nos Promé Minister i e ta zona asina aki, Kiko ta e siguiente stapnan despues di yega na akuerdo polítiko ku Hulanda? Minister? Sí, Egbert i Daniel, nos tin purba kontestá mas kòrtiku posibel. Ya mas hende por hasi pregunta. E siguiente stap ta ku e akuerdo ku nos a logra aki ku Hulanda ta bai wòrdu tradusí den dokumentonan adaptá. Esakinan tin bai Konseho di Minister di Reino pa aprobashon. E ora ei manera mi a bisa ora ei, e lei ta sigui kana su kaminda. E landspakket ta un areglo entre òf un akuerdo entre Kòrsou ku Hulanda A base di nos Statuut, artíkulo 38 lid unu, esaki lo tin un momento tambe ku nos ta bai firma esaki i duna mas informashon riba dje huntu. Ke men di esei ta e siguiente stapnan, anto e ora ei e landspakket ei, e pakete di pais, ta bai wòrdu tradusí den programa, plannan di akshon i proyektonan ku mester bai wòrdu bo bisa prepará. Konkretisá i tambe finansiá. Mas o ménos esei ta e kaminda ku nos tin nos dilanti awor aki. Danki minister. Mi ta bai pa e siguiente pregunta ku tambe ta bai ta pa nos prome minister. E ta bisa lo siguiente, Ta bai hasi un evaluashon pa wak kon ta e mihó manera pa usa e sesenta mion florin pa enseñansa den nos situashon aktual? Sí, mi tin ku bisa esei tambe ta e manera di bai traha awor aki ku bo tin promé ku bo yega na e órgano di reforma i desaroyo lo bo tin un tim di eksperto di parti di Hulanda ku lo bai evaluá, traha huntu ku nos pero tambe evaluá e proyektonan ei pa nan logra e metanan ku nan tin ku sirbi. Ke men di si bo papia di trinta mion euro den enseñansa, klaro e ta nifiká drecha edifisio, E ta nifiká prepará infrastruktura, enseñansa digital, pero al final e tin ku sirbi e meta di ta inklusivo pa tur nos muchanan por haña akseso na un enseñansa moderno i di kalidat. I pues, for di den preparashon di e proyekto, ku ya nos ta kanando kaba den e direkshon ei, nos tin e prepará mas o ménos, bo tin ku al final por midi kon Bo enseñansa a mehorá, kon e kalidat a subi i kon bo ta midi, so esaki ta mi deseo personal, e pensamentu ku tin skol elite etc. Nos tin ku deshasí di esei. E mucha unda ku e lanta den kua bario ku e ta biba mester tin akseso na enseñansa di kalidat i asina nos ta prepará for di un prinsipio un bon proyekto ku ta wòrdu finansiá i ku mañan nos komunidat por mira e frutanan di esaki. Danki minister. E siguiente pregunta ta pa nos minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina. E ta bisa, Kon e areglo di garantia ta bai yuda Kòrsou? Mi ta kere ku minister a wòrdu sorprendé ku e pregunta aki. Bon, no, nos a kontestá awor, pero laga nos kontestá ku un ehèmpel. Laga nos kontestá ku un ehèmpel. Bo tin un proyekto, por ehèmpel, di shen mion. Ya, nos kohe un proyekto grandi. Banko ta finansiá bo sesenta mion. E inversionista tin kaden binti miyon, bo ta yega na ochenta miyon. Falta binti miyon. Ni e banko no ke finansiá mas, ni e invershonista no ke pone mas. Anto rei, bo ta bai haña e instrumento di garantia ku ta bai yuda hasi esei tòg posibel. Kon? E ta bai pone ku e banko ta bai stretch 15 mion mas, anto e invershonista ku a pone 20 ta bai stretch 5 mion mas, anto bo a sera e 20 i yega 100. Anto e 20 mion ei tin un garantia p'e. Ta nifiká ku ora e proyekto bai malu, nan por trèk riba e garantia ku mende nan no ta pèrdè nan sèn. E ban bisa konfortabilidat ke ke garantia ta duna, esei ta pone ku e banko ta bai stretch muchu mas ku lo hasi normal i e invershonista ta bai stretch muchu mas ke ta hasi normal i derepente e finansiamentu pa e proyekto aki ta logra. I men di e manera kon e garantia aki ta bai yuda Kòrsou ta hasi finansiamentu di proyektonan posibel ku lo no ta posibel ora e garantia aki no t'ei. Esei ta nifiká mas proyekto ta haña finansiamentu, mas aktividat ekonómiko, mas plaka ta lora den e komunidat, mas kupa di trabou ta wòrdu kreá i ku esei bo ta zwaai henter e siklo positivo di kresementu ekonómiko den bo pais. I kualke hende por bai Google bai chèk kon instrumentonan di garantia ta funshoná. Tur e merkadonan di e paisnan di promé mundu, esnan di Europa pero sigur di Hulanda, e yabi pa krese e ekonomia tabata e fondonan aki di garantia. No solamente pa bo ekonomia interno, pero es mas, por ehèmpel Hulanda ta hasiendo esei masha masha hopi mes, si pa si kompanianan hulandes ke bai invertí den eksterior, Gran parti dje invershonnan ei por konta ku garantia i derepente lokual no tabata posibel dor di e risiko ta bira posibel dor di e fondo di garantia aki. Anto esaki lo ta un instrumento nobo den nos sistema finansiero ekonómiko i ta p'esei mi ta kere e ta bai ta un game changer i e ta bai fasilitá hopi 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 mas aktividat ekonómiko, invershon i ku esei kuponan di trabou ku lo bai wòrdu kreá. E siguiente pregunta tambe ta pa Minister Martina. E ta bisa lo siguiente, Aki sinku luna tin elekshon. Kiko esaki ta nifiká pa e palabrashonnan aki? Nan ta keda vigente si un otro gobièrnu sinta otro aña? Sigur sigur, pasobra bo ta yega na areglonan di konsenso. Kimente ora nos papia di e landenpakket, ta huntu bo ta yega na e areglonan aki ku ta wòrdu tradusí den un asina yamá uitvoeringsagenda i investeringsagenda. Un agenda di ehekushon ku invershon. Ta pasobra e paisnan ta hasié huntu. Pa lokual ta trata e entidat ku nos yama awor ku e órgano, Esei no ta ankrá den un lei ainda, pasobra esei ta kanando, pero mi ta asumí ku e akuerdo ku nos a yega na dje awor aki, e politiek commitment, kaminda e Parlamento den su mayoria a duna sosten, bo tin un kos ku yama kontinuidat di gobernashon tambe. I mi ta kere kualke gobièrnu lo bini lo sigui ku e proseso aki, Pasobra simplesmente e ta krea perspektiva, e ta konkreto, e ta duna sosten di likides ku nos tin mester, e ta duna posibilidat di finansiamentu adishonal ku tin mester, e no ta mina nos outonomia, ke mende ami ta kere kualke gobièrnu ku lo sigui lo kue e trayekto aki sigui kuné, i si ke garantia Pa sigui kuné mi ta kere anto ora mester vota pa e gobièrnu ki bini bèk. Anto tin garantia pa sigui kuné. Ma kere te esei nan tin fundra pa hoy. Pero importante ta ku ora nos wak e pakete ta hopi kosnan ku nos tin hopi aña ta papia riba dje. Ke men di si ta e gobièrnu aki a logra e akuerdo aki ku Hulanda pero e impakto di e desaroyo ku ta bini aki ta pa Kòrsou. Ke men nos ta nos ta kere ku esei i ku aprobashon Un bes aki di nos Parlamento di e landspakket tambe ora e ta kla, bo tin e ora e kontinuidatnan, meskos ku den pasado nos a yega hasi ku masterplannan di turismo, i ora bo wak e kontenido, bo no ta mira bo bisa ku esaki tabata pa partidonan polítiko òf un gobièrnu. E ta pa futuro i e ta pa Kòrsou i mi ta spera ku mañan ku komunidat rekonosé esaki i brasa. E lokual nos tin logra den e etapa nobo aki, kualke gobièrnu ku bini na turno lo sigui den e direkshon ei. Bueno, mi mester hasi un pregunta mas riba e pregunta ku bo a kaba di hasi awor na na Minister President mes. Manera Minister mes a indiká ta hopi aña nos sinta papia di reforma. Dikon e beki si nos ta bai logra? Pa esnan ku ta skeptis. Bon, na promé lugá esaki ta na nos interes, nos belang general pa nos logra. I bèrdat un di e kosnan ku nos tin ku bai resolvé ku e organisashon di e timnan ku ta bai traha ta dos kos. Un, e mester ta inklusivo, bo mester inbolbí hendenan, nos mes ekspertonan, kisas diaspora, nos young professionalsnan ku ta biba afó ku ta haña un chèns pa konstruí nan pais, nos ámtenarnan, ke men di e mester bira realmente algu ku nos ta hasi huntu. I banda di esei tambe trahando huntu ku ekspertonan hulandes òf di regio ku e órgano aki por fasilitá pa nos, nos ta mehorá tambe nos forsa di ehekushon. Pasobra, laga nos ta sinsero, awor aki ainda nos tin ku manehá un krísis di Covid diesnuebe, nos tin ku implementá reforma, nos tin ku manehá Bo basa e trabounan diario di maneha gobièrnu ku e mesun hendenan. Anto yori bo no ta logra, anto kiko e pueblo ta sinti? Atrobe un promesa no kumplí. Esaki nos tin un chèns pa kambia awoki di e manera ku nos ta bai organisá implementashon di e proyektonan. Danki, danki minister. Mi ta bolbe bai bèk atrobe na minister di Desaroyo Ekonómiko ku e siguiente pregunta i e ta bisa lo siguiente, Kiko ta e perspektiva Pa loke ta trata e hendenan ku ta pendiente di nan sèn na Girobank. Bon, laga nos bisa bon notisia den e sentido ku Girobank lokual nos ke pa e no tumba. Girobank no tin mag di tumba pasobra si Girobank tumba tur hende ta pèrdè tur sèn. I parti di e ban bisa kompromiso polítiko ku nos a yega na dje ta ku lo bin un inyekshon di kapital den Girobank i esei ta pone ku Girobank lo no tumba. Ke esaki ta nifiká spesífikamente pa e klientenan? Laga nos bisa e klientenan privá, no e klientenan komersial, pero esnan privá. Esei ta nifiká ku e sèn ku nan tin na Girobank ta garantisá. Ke men di nan por ta trankil na momentu ku tur e ehersisionan aki di e rekapitalisashon ta tuma lugá, nan por ta trankil ku nan sèn ta bon kuidá i salbaguardiá. Esei ta konta pa e klientenan privá. Pa e klientenan komersial esei ta un, ban bisa un areglo un poko mas kompliká ku mi ta kere den transkurso di tempu Minister di Finansas lo duna tur e detayesnan riba esei. Pero bon notisia ta e banko no ta tumba, komo tal e kliente privá tin garantia ku su sèn ta bon kuidá. E siguiente pregunta ta bai pa nos Prome Minister. E ta bisa asina aki, Kiko lo pasa si na kaminda gobièrnu di Kòrsou keda sin kumpli ku su responsabilidatnan? Bon, ami lo bisa keda sin kumpli no ta un opshon. Na promé lugá, un bia mas, nos a kaba di bolsa para ketu, reflekshoná riba dies aña di outonomia. Outonomia ta un Bo tin e eskoho den bo man kiko bo ta hasi, pero tambe bo tin ku karga responsabilidat. Ke men di, na promé lugá mi tin bisa ku nos tin ku sòru pa nos kumpli i pa nos realisá e potensial i e metanan ku tin den e proyektonan aki, e reforma, e proseso ku nos ta bai kana pa yega na un mihó porvenir. Pasobra al final mester tin un meta mas grandi pa nos tur. Si e pregunta ta, kiko ta pasa si por ehèmpel un reforma òf un proyekto spesífiko nos no kumpli kuné, esei ta nifiká si ku kisas e finansiamentu ku tin ku para su tras ku esei lo wòrdu deskontinuá. Pero riba e totalidat si, unu nos ta bai pa logra i tambe Hulanda ku ta komprometé su mes tambe ta bai wak kon pa komprometé su mes ku finansiamentu, rekurso etc. Pa e totalidat di e programanan ku nos bai implementá aki logra. Danki Minister. Nos ta meimei di e programa Forti Habrí. Pa bo komuniká ku nos bo por yama e number sinku binti kuater dies kuater dies kuater. E number aki ta habrí solamente durante di e programa aki. Pero tambe bo por komuniká ku nos por via di nos plataforma di Facebook ku ta Facebook di Gobièrnu òf Gobièrnu di Kòrsou. pero tambe riba nos Facebook Messenger ku ta bou di e mes un label. Tambe nos plataforma di WhatsApp ku ta sinku seis kuater sero kuater kuater sero, pero tambe bo por manda nos un mensahe riba www.gobierno.cw slash pregunta. I mi ta bai mesora pa e siguiente pregunta ku tambe ta dirigí na nos Prome Minister. Minister, kiko e plan di ehekushon ku mester bini ainda ta enserá? Ta nos mes hendenan ta bai traha esaki? Absolutamente, pasobra al final bo ke pa e proyektonan i programanan ku bo ta implementá, unu, ta proyektonan ku bo a definí, bo a prepará akinan na Kòrsou, klaro ku ayudo di ekspertonan ku Hulanda por pone na nos disposishon i tambe, semper nos ta bisa, ekspertonan for di region tambe, so nos ta biba den un konteksto karibense, latinoamerikano. Pero mañan e Resultado, e impakto di e proyektonan aki òf e inisiativanan mester ta relevante pa nos mes komunidat. I p'esei mi ta kontentu ku den e kombersashonnan a logra ku ta huntu ke men di nos hendenan, huntu ku hendenan ku Hulanda ta pone ta bai traha riba e, bo bisa, e definishon di e plannan di akshon, e proyektonan ku ta kai bou di nan. Nos mes ta traha nan i tambe a rekonosé ku e pais, osea e gobièrnu, ta responsabel pa ehekutá su landspakket, ke men di e plan di e pakete di pais. Ke en bes di e entidat manera tabata mustra den kuminsamentu ku ta e entidat lo ta tin e tarea pa ehekutá, no, ta nos mes, nos gobièrnu tin e tarea pa ehekutá, e ta wòrdu sostené pa e órgano, e órgano ta supervisá i monitoreá i raportá, i kaminda e tin ku duna un apoyo, un sosten, e ta regla esei, pero e responsabilidat ta keda na nos. Danki Minister. Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Martina, kon gobièrnu ta bai prepará tur esnan ku sin trabou i den ònderstand pa haña trabou den e etapa nobo aki? Bon, esei ta un lokual nos yama workforce development, kaminda bo ta bai fecha wor ki identifiká e invershonnan ku bo tin i e tipo di trabou ku esei ta bai krea. Despues bo ta bai wak ta kua ta e hendenan ku mi tin ku na e momentunan aki no tin trabou, anto bo ta bai chèk si e kompetensianan ku bo mester pa e kuponan di trabou si bo hendenan tin nan. Anto e nannan bo ta repará ku bo ta bai tin un gap, anto ora bo por bin ku trainingnan spesífiko pa train nos hendenan di tal forma ku nan por akapará e kuponan di trabou ku lo bai ser kreá. Nos por menshoná un dje proyektonan aki hopi hopi konkreto ku nos a kuminsá implementá kaba ku yama Kla pa Turismo. Den nos sektor turístiko hopi kamer nobo a bin, nos sa Corendon, pero tambe Marriott Hotel, Dreams i aki ratu ta bai tin diferente kamernan nobo ku ta bin atrabes di Marriott Courtyard, Plaza Hotel, The Wharf, tur e desaroyonan aki ta andando. Ke men di fecha awor ki nos ta mira ku aki un añ pa dos añ nos ta bai tin mester di sierto ban bisa hende den e sektor di hospitalidat, sea ta kòki, Sea ta hende ku ta traha den restaurant, sea ta hende ku ta traha den limpiesa di e hotel, den mantenshon. I fecha awor aki nos por kuminsá train nos hendenan ku no tin trabou pa prepará pa na momento ku e trabounan aki bini nan ta kla pa drenta den esei. Esei nos ta hasié pa turismo, kla pa turismo, pero asin'ei nos por hasié pa diferente otro áreanan di trabou. Por ehèmpel, den nos sektor marítimo tambe tin diferente proyekto ku ta bini. Konstrukshon. Konstrukshon, pero no lubidá trahando hopi duru pa na modo di bisa e refineria haña un operador, e nannan tambe. Agrikultura. Agrikultura, peska. Básikamente kada sektor den nos komunidat nos tin sierto strategianan pa promové e tipo di sektornan ei. Anto kuponan di trabou lo ser kreá, anto bo por ya kaba identifiká kua nan ta, pa bai bèk i wak ken no tin trabou i traha e match ei atrabes di duna kurso, pero tambe programanan di training pa por prepará bo hendenan na momento ku e kuponan di trabou bira disponibel. I e bunita di ehèmpel ku Steven ta menshoná ei, kla pa turismo, ta un kolaborashon di gobièrnu ku sektor privá, den e kaso aki Chata. Anto esei ta e posibilidat ku tin awor aki. E plan aki i e trayekto ku nos ta drenta den e etapa nobo no ta pa gobièrnu so, nos tin nos tarea, pero trahando huntu, manera ehèmpel ei ku nos ku Steven ta menshoná, bo ta logra muchu mas i bo ta logra algu ku ta relevante, den e kaso aki, pa e sektor. Preparando nos hendenan ku ta desempleá òf buskando trabou, Nan ta wòrdu sertifiká dor di e sektor i asina ei nan por keda konta ku trabou den futuro tambe. Masha bon ehèmpel. E siguiente pregunta ke tu bai ku Minister Martina, e ta bisa lo siguiente, e etapa nobo ta reaktivashon, no, e etapa nobo ta representá reaktivashon di ekonomia na Kòrsou? Sigur sigur, e ta krea e base pa nos hasi lokual nos yama rekuperashon ekonómiko. E ekonomia a haña un sla duru, hopi hopi duru, kasi nunka bisto. Nos ta papia di, den términonan di ekonomia bo ta papia di un kontrakshon ekonómiko di 22% di bo Bruto Nationaal Product, di bo di bo GDP, di bo Produkto Interno Bruto. Esei ta un sla formal den bo ekonomia anto bo tin ku rekuperá esei. Anto bo ta rekuperá esei atrabes di un programa ku ta stimulá bo diferente sektornan. Anto nos tin sektornan ku ta brinda oportunidat. Awor ei nos a menshoná agrikultura i peska. Agrikultura i peska por ta, ban bisa, por krea, por desaroyá e sektor aki aplikando teknologia. Lokual ta interesante awor aki via dje órgano tin ta bai tin finansiamentu posibel pa muchu muchu mas agresivo komo gobièrnu pero tambe e sektor privá por inbertí den e tipo di teknologianan aki pa promové nos agrikultura i i peska. Pero den diferente otro sektor, por ehèmpel den e sektor energétiko tin hopi transformashon ta bai tuma lugá. Nos sa di ban bisa energia solar, pero un dis aki den e diferente terenonan ku ta rondó di e refineria ya kaba a identifiká diferente otro ban bisa tipo di trabounan ku por wòrdu kreá den aplikashon di energia pero di formanan inovativo. Nos ta papiando di un otro sektor ku nos ta trahando hopi hopi duru riba dje, pasobra esei tin di haber ku e ekonomia nobo ku nos lo mester bai krea a konsekuensia di Covid. Esei ta ku muchu mas hende lo ta nan propio empresario. Kimente nos ta bai stimulá lokual nos ta yama entrepreneurship. Ser bo propio empresario, bo tin un bon idea, bo tin un idea interesante, via di meio minegoshi dot com of via di Facebook minegoshi, bo por haña enanan un komunidat ku ta bai stimulá bo pa bo ta bo propio empresario, bo por haña kurso, bo por haña coaching, bo por haña hendenan ku ta yuda bo ku business plan, Guia pa bo yega na finansiamentu di tal forma ku nos ta bai stimulá hende pa tin nan propio negoshi i asina ei sòru pa nan propio kuponan di trabou. I mas aun ainda nos ta bai hasi esaki huntu ku e dimenshon di eksportashon. Ke men di no nesesariamente e produkto ku servisio ku bo ta bai duna ta na Kòrsou e mester ta. Si nos papia por ehèmpel di app ontwikkeling òf usando teknologianan di informátika etc. Bo por krea servisionan ku efo bo ta bo ta bende nan. I tur e áreanan aki nos tin strategianan pa nan ku nos ta bai stimulá pa asina e hende bira mas produktivo, mas inovativo, ku esei kuponan di trabou ta wòrdu kreá, ku esei nos krea nos ekonomia nobo i ku esei nos ta rekuperá e ekonomia ku haña sla asina duru. Danki, Minister Martina. E siguiente pregunta ta pa nos Prome Minister. E ta bisa, Komo komersiante i invershonista ku hipotek na Punda, den Punda, mi ta hopi preokupá pa e situashon di nos sentro di siudat. Kiko e plan di desaroyo i insentivo pa ehekutá den e lokalidat tan importante aki ta? Bon, papiando di transformashon, lokual Steven ta menshoná ei, tambe nos tin ku bin ku un vishon nobo pa nos sentro di siudat. Kisas lokual tabata produktivo, lokual tabata generá empleo i entrada den pasado, Por ehèmpel, tempu bo ta tin hopi turista di krus ku ta bin hasi kompra. Nan ta hasi kompra ainda, pero no na e kantidat i e tipo di produktonan di ántes. Tambe bo henter bo komunidat awor aki hopi ta shòp online i tambe nan ta shòp mas kamindanan en bes di sentro di siudat. Ke men bo tin ku krea henter un ambiente. E bon notisia ta ku akinan mi tin menshoná ku VVRP huntu ku diferente stakeholders ya a traha un vishon nobo pa unda nos sentro di siudat tin ku bai. Pero spesífikamente pa kontestá e pregunta ei, nos tin awoki e posibilidat, papiando di modernisashon di nos sistema di impuesto, huntu ku esei den e reformanan ta papia tambe di krea insentivonan ku ta hasi e tipo di invershonnan ei muchu mas atraktivo pa hasi den nos sentro di siudat. Banda ku esei lokual ta tumando lugá kaba, ku ora bon hopi kos ku nos ta menshonando awor aki no ta fantasia. Bo tin e tensaroyonan The Wharf ku awor aki nos ta mira tin edifisionan di apartamento ta kuminsá akinan den e siguiente fase un hotel. Plaza Hotel awor aki tambe a wòrdu bendí i tin un grupo ku tin un vishon pa desaroyá e hotel den kuadro di e bo bisa e siudat di herensa mundial ku nos tin, World Heritage. Nos ke mira mas entertainment, mas rekreo. Nos ke traha riba parken tambe pa hasi mas fásil pa hendenan bin biba, bin traha i bin bishita sentro di siudat. Primer tur esakinan nos tin den un vishon, pero huntu ku insentivonan nobo ku nos ta bai krea, huntu ku empresario, pasobra ser empresario no ta gobièrnu su negoshi, laga mi pone asina ei. Nos mester yuda empresarionan pa realisá esaki i awor ku mi ta kere ku e E sosten i e konfiansa nobo ku ta bin den nos propio futuro, den nos propio abilidat pa desaroyá, mi ta kere ku nos sa di krea, bo bisa, posibilidatnan nobo pa e empresario ku ta hasi e pregunta aki. E siguiente pregunta tambe ta bai pa nos premier. E ta bisa lo siguiente, Kon ta pará ku VVU, Vervroegde Vrijwillige Uitstroom, den e etapa nobo? E ta sigui i si ta asina, pa ki fecha? E ta sigui e fecha pa e lei drenta na vigor ta promé di yanüari i tambe awor aki mi ta kere ku a kaba di deliberá den kuadro di CGOA ku ta e plataforma di sindikatonan ku ta representá trahadónan públiko di gobièrnu pa e ora ei e lei sigui kana su trayekto pa e yega parlamento pa e por drenta na vigor promé di yanüari. Esei ta e timeline. I esaki tambe ta kondusí unu, naturalmente, kòrda ku e ta boluntario, ku esnan ku a pensa i a plania un otro futuro pa nan penshun. Hopi di nan ke hasi trabou boluntario, por ehèmpel, nan por bai hasié. E ta hasi posibel tambe pa nos por tuma young professionals tambe den servisio i redusí nos aparato gubernamental pa baha e gastunan, bo por bisa, di e gastunan operashonal di gobièrnu. E ta sirbi diferente meta i p'esei e lei ei ta keda un di nos prioridatnan. Minister President, e maneho di invershonnan pa ku ekonomia, enseñansa, salubridat lo wòrdu hasi dor di ámtenarnan di Hulanda? Nan ta papiando kinan aki di e OHO, e organisatie van, ja. Bon, e orgaan, si. Laga nos pone asina aki. E proyektonan ku nos tin ku ehekutá di gobièrnu mester inkluí nos ámtenarnan. Pero manera mi bisa hoy, nos ámtenarnan, i kere mi, tin ámtenar ta traha dia den, dia afó, anochi, den wikènt, nan tambe mester un sosten. Ke men di nos ke krea unu, un forma nobo pa funciona y nos a mira esaki tambe den covid tambe caminda ministernan a traha hopi cerca cu ambtenarnan, nos a traha bo bisa integral, bo bisa nos a kibra e murayanan entre e ministerionan pero cu experticio cu e organo aki por facilita nos y mi deseo ta ke tu bay pa usa nos mes expertonan, nos expertonan cu ta biba na Corsou pero tambe kisas den otro partinan di mundo incluso Hulanda, duna nan un chens pa bin construi nan cabin anteor ey bo tin transparencia di conocimento, bo ta bay desaroya maneranan nobo pa traha y subi e capacidad di ehekushon ku nos tin den nos pais. Ke men di e tarea di e órgano ta pa yuda fasilitá nos ku e ekspertisio ku nos mester pa nos mes hendenan ehekutá i ta mas eksitoso den ehekushon di e proyektonan aki. Minister, den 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 kuadro di e mesun pregunta aki esun anterior, minister ta menshoná kuantu rekurso humano nos mester, nos mester usa nos ekspertonan lokal. Di otro banda nos ta papia di un lei di VVU, tambe di hasi nos aparato públiko mas chikitu i ménos kostoso. Kon mi tin ku mira e dos kosnan ei den otro? Sí, mi sa e ta zona kontradiktorio. I sigur si bo tin ambishonnan grandi, pero lokual mi a mira último lunanan aki sigur, dor di duna oportunidat, duna duna oportunidat na ámtenarnan pa traha huntu, empoderá nan, bo tin ku bai organisá di un otro manera. Si bo ántes nos ta papia di kerstboom, kaminda bo tin minister, SG, Sector directeur, bo, no, nos tin cu bay awoki organisa den teamnan di ehecucion, plataformanan caminda bo ta siña for di otro tambe y cu e liñanan ta mucho mas cortico y cu e resultado ta bin mucho mas lie y asina bo por haci mucho mas cu menos hende. Ademas bo ta crea un un ambiente di trabou ku ta pas mas den e époka aki, pasobra kòrda bon, si bo ke atraé nos young professionals nan, esnan ku a kaba di studia, ya kaba nan ta traha den otro maneranan, nan ta traha den teams, nan ta nan tin muchu mas espasio pa ta kreativo, pa ta produktivo, i nos ku ta ei awoki tambe mester krea otro formanan pa liderá i tambe pa organisá denter di gobièrnu. Ke men di ku ménos hende, Organisá diferente, nos por logra mas i duna mas servisio i tambe, hopi importante ta digitalisashon. Modernisashon usando teknologia moderno pa duna mihó servisio pero tambe pa kada ken pa ta mas produktivo. I p'esei den e konteksto ei e no ta zona mesun kontradiktorio ku e ta aparentá. Danki minister. Danki minister. E siguiente pregunta ta bai bek atrobe pa minister di Desaroyo Economico señor Martina y e ta bisa ora e Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, e OHO dje un rato nei, ma keda pega un rato den e che, bin na vigor, ora esaki bin na vigor, ora nan ta firma contract e ta tene cuenta cu e duracion di e contract? Un contract por bai mas largo cu e duracion di e ley? Sí, sigur sigur ta tene kuenta ku e durashon dje lei i e kontraktnan ku por ta despues di e e término di seis aña. Anto riba ta hasi sierto kos manera un overdracht, ke mende bo por hasi overdracht semper. Ke mende e echo ku e ta stòp no ta un problema pa kualker kontrakt pasobra bo tin ki regla den e kontrakt ei un sierto overdracht Ku ta tene kuenta ku e fecha ku e lei ta stòp. Danki minister. Pregunta pa minister president. E ta bisa lo siguiente, tin reforma den e landspakket ku Kòrsou no ke? Hulanda ta forsa nos di hasi algu, di hasi reforma? No, p'esei e landspakket na promé lugá hopi di e reformanan ta salí for di nos propio maneho, nos propio proposishonnan. Ku nos mes a hasi, algun a bini serka i den e trayekto ku ta tin di kombersashon i negosiashonnan ku Hulanda, nos a hasi, bo bisa, kontraproposishonnan, sugerenshanan i nos a yega na otro. Na mi kue un ehèmpel konkreto, por ehèmpel un di e puntonan tabata subida di edat di penshun. Ku si mi ta kòrda bon for di kabes, Hulanda a proponé pa na aña 2023 Subi edat di penshun di 65 añ, 65, bai 67. Nos a bisa no, esaki nos tin ku studia promé, hasi investigashon pa wak unu, e ta deseabel i dos, e ta bai logra su metanan. Pero den e kombersashon a yega na un kombenio e ora ei ku a alargá e periodo den sentido ku en bes di 2023 el a bira 2025, 67 a bira 66, Pero kondishoná si na un investigashon previo, ku si e investigashon aki konkluí ku lokual ta proponé no ta deseabel, por ehèmpel e ta pone ku nos ta mantené un nivel haltu di desempleo bou di hubentut, anto e ora ei e no ta bai dor. Dus asina e a purba yega na otro, ke men e pakete ku tin awor aki Ta karga aprobashon di Kòrsou i Hulanda i p'esei mes e ta wòrdu ankrá den un sinema onderlinge regeling ku ta un akuerdo entre e paisnan. Danki minister. E siguiente pregunta eigenlijk ta bolbe bai pa Minister di Desaroyo Ekonómiko. E ta bisa ku e areglo di garantia no ta netamente makambanan ku plaka so ta bini na vigor pa invertí ya ku nos ningun no tin sèn aki bou? Ya minister, ta fo'i pueblo ta bini ki men. Masha bon Sí. Danki Dios no ta makambanan so, laga nos no yama nan makambanan tampoko, laga nos yama nan hulandesnan, hulandesnan europeo den e kaso aki, no ta nan so ta invershonista den nos pais, nos tin invershonista for di kualkier gremio. I den e kaso aki kada invershon ta riba su kurpa, dus Independiente di kua origen e inversionista ta bin. Anto Kòrsou, danki Dios, ta konsistí di un komunidat hopi hopi diversifiká, ke mende nos tin hendenan di China, hendenan di Portugal, hendenan di India, i tambe hendenan di Hulanda, di e parti europeo, pero tambe hendenan di Karibe, i tur ta den negoshi. Anto e Fondo di garantia aki e ta funciona atrabes di nos institutonan financiero y nos institutonan financiero, segun mi, ta fia tur hende. Sigur no solamente ban bisa hulandesnan europeo. Anto e basicamente e banco ta haci e aplicacion n'e garantia. Anto banconan tin tur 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 soort di hende como cliente, ke men di ami lo bisa I nos lo perkurá tambe pa e fondo di garantia aki no ta hasi distinshon den rasa, koló, kredo, religion, nada djesei, e ta ei pa tur hende. Sí, kompanianan lokal kisas tin un bo por amplia tambe tiki riba e loke bo ta yama big ticket items, kompanianan vital. Sí, sí. Tambe ta asina ku nos tin sierto kompanianan vital, por ehèmpel, bo tin ke pensa ora riba un aeropuerto, Curoil, un Aqualectra, pero tambe por ehempel un Damen den sector priva. Y e companianan aki sigur bo por imagina bo un aeropuerto casi no tin vuelo. Te hasta aeropuerto bay mene cera cierto anochi pasobra no tin actividad. Ke mende e companianan aki cu ta vital pa nos economia Ta isla hopi duru i pa rekuperá djesei nan mester di finansiamentu, nos yama esei overbruggingsfinanciering. Anto e montantenan ku ta inkluí den esaki ta montantenan grandi. P'esei nos yama esaki overbruggingskredieten. Ke men di den henter e areglo di garantia ku por ta pa un overbruggingskrediet, pero tambe den e areglonan tin e inyekshon di kapital dirèkt den e tipo di kompanianan aki. Den form di un kredito. Anto por ta masha masha ban bisa nesesario i importante ku nos mester di e tipo di kapital aki atrobe den nos sistema ekonómiko pa na modo di bisa pone ku e kompanianan aki no ta tumba. Anto nan ta yama esei big ticket items. Dus tur esakinan ta bai bira instrumentonan ku ta bira disponibel pa e merkado na Kòrsou i p'esei nos ta kere ku netamente esaki ta bai ta un dje yabinan pa promové, akselerá desaroyo ekonómiko, rekuperá nos ekonomia pa al final krea kuponan di trabou ku asina tantu nos mester. Danki minister. Nan ta pone preshon Daniel, nan ta bisa nan mi ku nos Ta forsá nan hasi e último pregunta aki i e ta bai pa ámbos minister. E ta bisa lo siguiente, Ministernan a deal ku masha hopi reto e promé tres añanan aki di gobernashon. Pa kolmo, Covid a dal aden e último ocho lunanan. Kiko ta motivá bosonan pa sigui hasi e trabou komo hende i no polítiko? Ámbos polítiko, ámbos minister, nos lo deseá di tende nan reakshon. Nos ta kuminsá promé ku Minister Martina. Dus ke ta motivá nos? Bon, lokual ta motivá nos ta ku nos ta bibando den un komunidat i lokual nos ke mira al final ta un komunidat ku tin prosperidat. Anto nos a bisa semper, esaki nos a siña fe na chikitu, talentonan ku pais produsí mester duna tur lokual ta di nan p'e pais por progresá. E por ta den diferente área. E por ta den e área di enseñansa, den deporte. Ami ta kòrda masha masha bon e tempunan ei mi a bai hunga vòlibòl kon nos trainer tabata buska nos na kas i kita nos for e kaya pa nos hasi deporte. Bo ta haña den músika, bo ta haña den arte. Tur hende ku por duna di su parti pa e pais por progresá, ta algu ku nos mester hasi pasobra Kòrsou mester yu Kòrsou pa e progresá. Den e kaso aki nos a hasié den e ámbito polítiko. Anto via di polítika bo ta haña sierto responsabilidat i outoridat pa hasi sierto, ban bisa hasi sierto kos, pa goberná. Ke mende mi ta kere kaminda nos a yega kinanan, reto tin, opstákulo tin, anto tambe tin den lokual bo tin den bo pa vense e opstákulonan aki, vense e retonan aki pa duna di bo pa e pais por progresá, e pueblo por progresá, anto ta p'esei e energia i talentonan ku e Ser Supremo duna nos, nos ta duna nan na disposishon. Parti di nos p'e pais progresá. Bon, ami ta sostené lokual Steven a trese dilanti kompletamente, vooral loke Steven a papia di e talento i e potensial. Laat mi pone asina aki. Ami ta kere den Kòrsou, tur meinta mi ta lanta meinta i bisa ku awe mi ke logra lo máksimo pa duna mi granito pa nos por yega un tiki mas leu den nos desaroyo pa realisá nos máksimo potensial. Mi por kompar'é, por ehèmpel, ku un Shurendi Martina, ku nos sa awoki a bai diferente olimpiada i pa nos el a gana e medaya ei. Bon, tin hopi hende ku a yuda Shurendi Martina yega einan, su mayornan, su trainer, su amigunan ku ta apoy'é, su sernan kerí. I nos komo mandatario, nos komo polítiko sirbidó, tin un chèns pa yuda Kòrsou meskos ku Shurendi Martina yega top. Anto awoki ku nos ta drenta e etapa nobo nos tin e instrumentonan tambe pa nos yega Kòrsou yega. I p'esei ku gran satisfakshon nos ta hasi e trabou aki tur dia. Danki Premier. Daniel, e programa ta di bo. Danki Egbert, danki na tur nos miembronan den komunidat ku a partisipá aktivamente awenochi. Danki tambe na nos ministernan, no pa awenochi so, pero pa e energia, pa e motivashon ku boso a kabi kompartí ku nos tambe awenochi. I mi ta spera ku den próksimo okashon nos por kompartí atrobe den un siguiente edishon di Fòrti Habrí. Pasa un felis anochi i te despues.